DJ, that thing wey you do that guy, no do me o. I'm a graduate, second class lower. Na I use graduate, don't try that. If work dey, I for dey bank dey shout, "Next customer, please." So no do that nonsense. Ladies and gentlemen, my name is MC Monica. Money is not the problem, just that I no get. If I get, I dey give. I dey Port Harcourt wey dey kill Soboma. The same Port Harcourt dey kill our vote. Una no talk. Everybody go dey claw people for Port Harcourt. E reach where una go claw ballot box, una no claw. E get one boy wey dey catch wey thief ballot box, Ibinabo. The boy say, make I tell una say na prank. Say him na skit maker, him don shoot skit for 5 years. Tunde no gree repost am. So now he say, as Tunde dey post Peter Obi well well, now he say make he suffer Tunde, now make he thief ballot box. Make una no vex. Omo, this Nigeria, to vote come tough o. Chioma Chukwuka, wey dem dey slap for movie, she go shout, "Cut, cut." They go take am again. For VGC, they load Chioma, pa! Chioma dey shout, "Cut, cut." They say na retake be this. She take am direct. Omo, I'm so happy to be here. I just came out from the UK, innit? Now, so how far now? Now, so that your Bole festival. Na for Bole festival, I carry one woman. I no know say na widow. You go stop am o. I carry the woman reach house. Now me and the woman come get some transaction. As I wake up, now the woman say, "Customer, wan invite you for something." I say, "Wetin be that?" She say, "They dey bury my husband tomorrow." I say, "Why you come dey tell me?" She say, all her customers get asoebi. I come dey ask her, wetin they go write for our canopy? Association of husband. If you are an ashawo here, make some noise. Na Port Harcourt be the headquarter of ashawo. Nothing they want tell me. Port Harcourt girls. Port Harcourt girls, very fine girls. Their problem na big head and big head, forehead and big belle. I carry one girl for playhouse. When we reach house, no be play o. As she comot her shin guard, if you see belle, she dey do massage my belle. I say I be Ijaw woman. Don't do that. Omo, I came all the way from Bayelsa. Yesterday, we go one wedding. This dummy money go put people for problem o. They dey spray who dey marry. One guy dey thief am, thief am, thief like 100K. You no know say na dummy money, now I go carry ashawo. Shut down club. They don bring bill 78,000. The guy count 78, give them. Now when they look the 78, na who dey marry dey there. Now the guy dey work for there as cleaner. Make they ban this dummy money o. Omo, this election, no be small thing happen o. People dey say, "Vote for your conscience." Vote. I no vote for my conscience o. I collect money. People wey vote for their conscience dey regret am now. The whole country no even get conscience. How na me go come get conscience? They come dey shout. And see, any girl wey go open mouth say make they return mandate, return mandate, make una stop that nonsense o. You wey na send transport, make we go on a date, you chop am. You no know say you dey owe me mandate. Return my own mandate, I go return una own. Omo, look at me, Nigeria, I'm not happy with this country. I didn't plan to be in this work. Na doctor material be this. I'm supposed to be a doctor. By now, for dey tell people, if you don't deposit, I'm not going to touch her. Oh, but see country, you go go school finish. When you wan write JAMB, you go say, doctor or engineer. One of my guys, since he graduated, never near engine. Mechanical engineer, never near any engine. And for this Nigeria, any course wey you wan read, they tell you say you can work anywhere. Na yeye course be that o. Yeye course. Me now, I read fine art. Where I wan work? Where I wan work? Na fine boy things I dey do. Where I wan work? They come tell us say you can work anywhere, even in the museum, you can work. Museum dey Nigeria. People wey suppose dey museum wan come out for president. Good night.